Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama kita mulakan kuliah pengajian kita untuk sesi yang baru ini selepas selesainya Idul Fitri. Seperti biasa kita mengadakan tangan, memanjatkan doa dan permohonan. Mudah-mudahan Allah memberkati kehidupan kita, memberkati usia yang sementara dipinjamkan kepada kita, memberkati rezeki yang dicurahkan kepada kita, memberkati keluarga yang dianugerahkan kepada kita. Dan khususnya untuk majlis ilmu kita ini, mudah-mudahan Allah memberkati ilmu yang dijadikan sebagai cahaya yang menerangi perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan dengan ilmu yang Allah hadiahkan ini kita menjadi lebih hampir kepada Dia. Mudah-mudahan kita mendapat kekuatan untuk melaksanakan perintah-perintah-Nya. Mudah-mudahan ilmu ini menjadi benteng yang menjauhkan kita daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang olehnya. Mudah-mudahan ilmu ini menjadi di antara sebab kita diberikan perlindungan semasa hidup kita keseorangan di alam kubur nanti. Mudah-mudahan ilmu yang ada ini juga menjadi sebab kita diberikan perlindungan oleh Allah pada hari di mana tidak ada perlindungan sesiapa kecuali perlindungannya sahaja. Mudah-mudahan ilmu yang Allah hadiahkan ini menjadi di antara sebab kita dimasukkan di dalam syurga ini. Dengan niat doa yang demikian, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita bercuti lebih kurang 1 minggu 3 minggu 4 minggu. Ini kita diberikan kesempatan sekali lagi dimuliakan peluang oleh Allah untuk kita meneruskan pertemuan mingguan kita. Dalam masa yang sama kita membaca ayat-ayat Allah yang ada di dalam kitab suci Al-Quran Al-Karim, memberikan perhatian kita kepada kisah-kisah yang terkandung di dalam kitab suci ini supaya menjadi contoh tauladan, memberikan pengajaran kepada kita bersama. Dalam bulan kita yang lalu terakhir sekali hujung bulan Ramadan, kita telah membaca ataupun kita menyambung surah Al-A'raf. Yang terakhir kemarin kita baca kisah Nabi Syuaib. Kisah Nabi Syuaib itu kita baca kemarin ayat 85, ayat 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, dan kita habis di situ. Ya, selesai kisah Nabi Syuaib alaihissalam. Nah, sekarang ini kita akan berpindah. Masih ada kita surah Al-A'raf, tetapi kita lihat ada kisah Nabi dan umatnya selepas kisah Nabi Syuaib, yaitu kisah tentang Nabi Musa alaihissalam. Yang mana kalau kita perhatikan dalam kisah Nabi Musa dalam surah Al-A'raf ini, dia terbagi kepada dua. Yang pertama kisah Nabi Musa dengan Fir'aun. Kemudian bahagian kedua kisah Nabi Musa dengan Bani Israel. Kita akan lihat mula disebut tentang Nabi Musa
kisah Nabi Saleh, kisah Nabi Syuaib, ya. Kita baca kemarin beberapa kisah Nabi. Sebelum kita baca kisah Nabi Musa ayat 103, kita lihat terlebih dahulu dua ayat sebelum itu, ayat 101 dan 102. Allah berpesan sedikit tentang kisah-kisah Nabi yang telah disebut sebelum ini, sebelum nanti masuk kisah tentang Nabi Musa alaihissalam. Ya. Ayo kita perhatikan ayat 101 surah Al-A'raf 101 dan 102. Boleh? Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tilkal qura naqussu 'alaika min anba'iha wa laqad ja'atkum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu bima kadzdzabu min qabl kadzalika yatba'u Allahu 'ala qulubil kafirin wa ma wajadna li aktsarihim min 'ahd wa in wajadna aktsarahum lafasiqin. Subhanallah. Kita perhatikan dua ayat yang kita baca. Firman Allah, "Al-Qura", itulah dia Al-Qura, negeri-negeri ataupun kampung-kampung ataupun pekan-pekan, ya. Daripada perkataan qaryah. Kalau satu kampung, satu negeri namanya qaryah. Kalau banyak qura. Banyak qura. Qaryah dulu pernah kita jumpa, saya ingat awal-awal kuliah kita dulu. Ada beza antara qaryah dengan qaryah. Walaupun dalam bahasa Melayu ataupun ejaan bumi kadang-kadang nampak macam sama. Kalau yang ini qaryah. Qaryah. Tapi kalau Y-nya ditukar I, itu biasa kita sebut apa? Qaryah. Atau kadang-kadang ini qaryah. Qaryah. Apa beza makna antara qaryah dengan qaryah? Kita kata qaryah tadi apa? Kampung. Kampung ataupun negeri, tempat tinggal satu masyarakat. Kalau qaryah, Baca Quran. orang wanita yang membaca. Biasanya istilah kita dipakai baca Quran. Kalau lelaki dipakai qari, kalau wanita dipakai qaryah. Kalau kita ikuti musabaqah baca Quran, qaryah. Dalam Al-Quran ada satu lagi, qaryah. Apa ayatnya? Surah Al-Qaryah. Al-Qaryah, Al-Qaryah. Ini pun ejaan lebih kurang sama. Qaryah. Qaryah asalnya yang mengetuk. Tetapi dalam Al-Quran makna Al-Qaryah ini tidak arti hari yang nanti akan datang memusnahkan segala kehidupan, yang akan mengetuk dan membangkitkan kembali manusia yang telah mati terlebih dahulu, yang telah dikuburkan lama di muka bumi. Jadi qaryah ataupun al-qaryah adalah salah satu gelaran bagi hari kiamat. Al-qaryah itu nama hari kiamat. Sebab bila hari kiamat datang, dia akan mengetuk, menghancurkan kehidupan. Yang hidup akan mati. Kemudian ketukan kali kedua, yang telah mati semuanya akan dibangkitkan kembali. Al-qaryah, al-qaryah. Baik. Ya, jadi kita sebut sekarang qaryah. Salah satu kampung namanya qaryah. Darul Ma'mun di sana ada qaryah. Ada. Kalau Woodlands ada. Woodlands, Masjid Al-Nur dan qaryah-qaryah, maknanya kawasan-kawasan kecil blok itu di bawah kita kata network dengan Masjid Al-Nur. Darul Ma'mun di sana pun ada qaryah juga ya. Ada kecilan-kecilan menjadi cabangnya kepada masjid. Kalau dia banyak,
tilkal qura, dan itulah dia kampung-kampung ataupun negeri. Daripada perkataan qura jadi satu istilah dipanggil ummul qura. Ummul qura. Apa makna Ibu. bahasa Arab kalau ibu. Jadi apa makna ummul qura? Ibu negeri. Ibu kepada Negara. kampung-kampung Betul. ataupun ibu kepada negeri-negeri. Qura kan negeri-negeri, kampung-kampung. Ya kan? Kalau ummul qura, ibu kepada negeri-negeri, ibu kepada kampung-kampung. Perkataan ummul qura ini adalah gelaran kepada satu tempat di dunia ini. Apa tempat ini? Ummul qura merupakan gelaran kepada satu tempat di dunia ini. Di mana tempat? Kawasan mana kat dunia agak-agak yang layak diberikan gelaran inilah ibu kepada sekian kampung-kampung, negeri-negeri yang ada di dunia? Betul, Mekah. Ummul qura ini adalah gelaran, salah satu gelaran bagi negara ataupun bandar ataupun negeri Mekah. Ummul qura, ya, disebut ummul qura Mekah. Dan di Mekah antaranya sekarang ini ada satu universiti, yaitu Universiti Ummul Qura. Ya, ada satu universiti di Mekah, di Madinah ada universiti lain. Di Mekah pun ada universiti, yaitu Universiti Ummul Qura. Apa makna Ummul Qura? Ibu kepada sekalian negeri-negeri dan kampung-kampung. Sebab Mekah ialah pusat pada seluruh negeri yang ada di atas bumi. Boleh? Tilkal qura, kata Allah Subhanahu wa taala, naqussu 'alaika, kami kisahkan ataupun kami ceritakan ilaika, alaika kepada kamu, min ambaiha, yang kami ceritakan kepada kamu sebahagian daripada kabar-kabar beritanya. Ini maknanya Allah merujuk kepada kemarinlah cerita tentang kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Hud, kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Syuaib, ya kan? Yang mana setelah mereka itu masih berurusan dengan kedegilan mereka, tidak mahu beriman, malah bukan setakat tidak mahu beriman, malah mencabar, malah melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Tuhan, sampai kampung-kampung mereka, negeri-negeri mereka dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan musibah yang diturunkan. Tapi itulah dia, kampung-kampung dan negeri-negeri yang kami kisahkan kepada kamu sebagian daripada cerita-ceritanya. Min al-Baqiyah. Min dari segi bahasa maknanya daripada. Min daripada. Bila sebut min kat sini maknanya sebahagian daripada kisah-kisah mereka. Jadi Allah tegaskan, ini bukan semua tu. Masih ada lagi cerita-cerita lain belum diceritakan kat sini. Malah bukan semua kisah yang berlaku dalam kehidupan segala manusia itu yang terdapat dalam Al-Quran Al-Karim. Tapi yang Allah pilih adalah kisah-kisah yang diharapkan bertujuan menjadi peringatan, pengajaran kepada kita bersama. Tapi alhamdulillah daripada kemarin sebanyak pertemuan itu banyak pengajaran kita dapat petik daripada kisah-kisah tersebut. Kepada Allah sambung, walaqad ja'atuhum rusuluhum, dan sungguh benar telah datang kepada mereka rasul-rasul utusan mereka. Rasul telah datang kepada mereka bil bayyinah, dengan membawa keterangan-keterangan. Keterangan kat sini maknanya apa? Bawa bukti, bawa kenyataan, bawa ajaran, tunjuk mukjizat. Itu semua namanya al-bayyinat. Fama kanu liyu'minu bima kadzabu min qabl. Akan tetapi mereka itu tetap tidak mau beriman kepada apa yang dahulunya mereka telah dustakan. Ya. Ya. Sudah ya.
keterangan dan bukti, tapi kata Allah fama kanu liyu'minu, mereka tetap tidak mau beriman bima kadzabu min qabl, tak mau beriman kata Allah bima kadzabu, bersambungan dia min qabl. Ya. Mereka tak beriman walaupun dah bukti kenyataan, keterangan, tetap tidak mau beriman dengan apa yang telah mereka dustakan, yang mereka telah dustakan. Ya. Tetap tidak mau beriman dengan segala yang baru mereka telah dustakan min qablu. Apa dalam terjemahannya itu? Mereka telah dustakan dan telah mereka dahulu dustakan min qabl, dahulu ataupun terdahulu. Ya? Rasul telah datang pada mereka. Rasul-rasul yang datang ini membawa bayinan bukti yang nyata. Mereka tetap tidak mau beriman. Tak mau beriman dengan apa? Dengan perkara yang memang daripada dulu mereka telah dustakan. Betul? Persoalan yang menimbul. Apa makna mereka telah dustakan dulu ini? Dulu itu apa? Nabi Nuh sebagai rasul datang kepada kaumnya, bawa keterangan kan? Kaumnya beriman tak? Tak mau beriman. Tak nak beriman sampai akhirnya mereka dimusnahkan oleh Allah dengan bagian besar. Tahu kisahnya? Baik. So dulu yang mereka tak nak beriman tu dulu tu gila. Padahal itulah zaman Nabi Nuh. Mereka ingkar, mereka telah dustakan. Dan pada zaman Nabi Nuh itu sendiri mereka telah dihancurkan oleh Allah. Ya tak? Kalau dulu gila. Sebelum zaman Nabi. Apakah kaum Nabi Nuh itu pernah hidup dengan Rasul sebelum Nabi Nuh? Yang mereka itu dah dustakan, kemudian Nabi Nuh datang masih tetap dustakan yang dulu mereka tak nak beriman. Tak ada ya. Jadi kaum Nabi Nuh dustakan Nabi Nuh. Nabi Nuh masih ada, mereka dihancurkan oleh Allah. Dulunya tu gila. Faham ceritanya? Kaum Nabi Nuh datang sebagai Rasul, bawa bayinan, keterangan dan bukti. Kebanyakan mereka beriman tak? Kebanyakan mereka buat apa? Dustakan Nabi Nuh. Okey? Akhirnya mereka dihancurkan oleh Allah. Bila? Ketika masih hidup dengan Nabi Nuh. Ya kan? Jadi yang dulu mereka dustakan dulu tu bila? Itulah sama dengan bila. Dulu tu bila? Di sini ulama ada dua pendapat. Yang pertama dua pendapat. Sebab perkataan min qabl ini membingungkan orang kalau orang tidak apa makna dulu ni? Dulu tu bila? Dua pendapat. Pendapat pertama mengatakan Allah Subhanahu wa taala menggambarkan kegiatan orang-orang ini sebab bila hatinya telah ditutup oleh Allah, kalau diandaikan ini pendapat pertama, andaian kalau diandaikan mereka itu setelah dihancurkan oleh Allah diberi peluang sekali lagi untuk hidup. Kalau diberi peluang lagi, orang macam ini kata Allah, nanti dia hidup lagi kedua pun, Rasul datang lagi pun, bawa bukti yang nyata lagi pun, beriman ke tidak? Tetap tidak akan beriman. Seperti mana mereka telah dustakan dahulu waktu hidup kali pertama. Tapi Allah kasih peluang tak hidup kali kedua? Tak ada. Ini andaian. Allah tahu sikap manusia seperti ini. Allah tahu sikap manusia seperti ini. Dan kita akan lihat ini berlaku dalam kisah Bani Israel yang pernah kita baca waktu surah Al-Baqarah.
Bani Israel menunjukkan kepada kita gambaran bagaimana ada satu kaum dan satu umat, dan nampak nyata diselamatkan oleh Allah. Mereka beriman, tapi tak lama lepas itu juga diturunkan mazhab sebagai balasan. Ramai yang mati dan diazab oleh Allah. Generasi anak cucu datang selepasnya begitu. Sama kepada Israel juga, ya kan? Dan diselamatkan daripada cengkaman perhambaan di bawah Fir'aun. Kita akan baca kisahnya. Itu kan Nabi Musa bawa mereka seberang Lautan Merah. Mereka seberang selamat. Tenggelam Fir'aun tak belakang kejar, ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nampak tak mukjizatnya? Alami sendiri tak mukjizatnya? Tapi tengok kisah lepas tu, masih degil tak lagi Bani Israel. Dalam perjalanan berpuluh tahun merayau-rayau di kawasan padang pasir, makanan tak ada, Allah kasihkan makanan muslimin. Kita akan jumpa nanti kisahnya dengan mana wasallam. Kalau kita masih ingat surah Al-Baqarah, mukjizat. Burung yang orang tak kenal datang jinak tiap-tiap hari, datang serah diri untuk disembelih, untuk dapat dimakan dagingnya yang begitu enak dan lazat. Selepas itu masih degil lagi tak Bani Israel? Masih degil lagi. Seperti mana pada pendapat yang pertama, mereka mengatakan, sebagai ulama mengatakan berkata, bahawa ini satu andaian. Kalau umat-umat ini, tak kiralah umat Nabi Nuh ke, umat Nabi Lut ke, Nabi Saleh ke, yang dah hancur dimusnahkan kerana kekufuran dan kedegilan mereka, diandaikan kalau diberikan peluang kedua hidup kembali pun tetap akan kufur seperti mana dahulunya. Okey, itu satu keterangan pendapat. Ada pendapat kedua, mereka mengatakan ini menunjukkan bahawa ada satu kaum yang diutuskan Rasul kepada mereka, itu ada kaitan, sama ada dari segi keturunan walaupun jauh, ataupun kenalan sebab tempat tinggal mereka, kampung-kampung yang itu bukan jauh antara satu dengan yang lain. Sesuatu kaum yang mungkin pada satu zaman didatangi oleh seorang Rasul, sebenarnya mereka tahu, kalau tak 100% pun kisah yang mereka dengar, tapi mereka ada mewarisi kisah cerita umat yang terdahulu sebelum mereka. Umat Nabi Lut sebenarnya tahu kisah tentang umat Nabi Lut, sebab ini semua berlaku kawasan-kawasan Timur Tengah. Kalau kita lihat kisah Nabi-Nabi, peliknya Allah atur ya, tak ada pula kisah Nabi-Nabi kawasan tanah Jawa, tak ada. Kawasan Jepun tak ada, kawasan Eropah tak ada. Semua kawasan itu kan Timur Tengah. Memang Allah jadikan, Allah atur macam itu cerita ini. Jadi umat Nabi Lut sebagai contoh, mereka sebenarnya tak tahu. Kalaupun tak ada catatan sejarah rasmi dengan cerita macam orang kita dengar kisah tentang Hang Tuah, tahu cerita ada Hang Tuah, ya kan? Tahu cerita tentang Sultan Mahmud Mangkat di Julang, sebab orang tua tu sampaikan cerita. Umat Nabi Lut tahu kisah tentang umat Nabi Nuh yang telah dihancurkan, yang degil dulu. Tapi peliknya, bila hati telah ditutup dengan kekufuran dan kedegilan, walaupun umat dahulu telah dihancurkan dengan sebab kekufuran mereka, yang datang kemudian pun masih tetap mendustakan juga. Walaupun Nabi yang datang pada mereka pun membawa keterangan dan bukti yang nyata juga. Faham ni? Ya kan? Jadi soalan mereka ni sebagai satu, kita kata, satu rangkaian masyarakat yang mewarisi cerita sebelumnya. Dia degil kufur zaman dia dengan Nabi dia, tapi sebab dia tahu cerita umat yang terdahulu, Allah gambarkan seolah-olah dulu tu mereka juga yang degil, sekarang masih tetap degil, mendustakan apa yang didatangkan oleh Rasul yang diutus kepada mereka. Boleh faham tak? Ya kan? Ya. Jadi maknanya bayinat disampaikan oleh Rasul itu sama lah, jadi Tak semesti. Bayinat yang disampaikan oleh Rasul itu sama ke tidak?
sama dari segi kandungan dakwahnya. Apa yang dibawa oleh Nabi Lut, itulah juga ajaran yang dibawa oleh Nabi Nuh. Kalau bayyinat ini keterangan maknanya kandungan ajaran. Kandungan ajaran. Sama kandungan ajaran. Ya kan? Tapi kalau bayyinat ini makna yang kedua, yaitu bukti nyata. Bukti maknanya dalam bentuk mukjizat. Pastinya mukjizat satu Nabi kan berbeza daripada mukjizat Nabi yang lain, ya kan? Nabi Nuh mukjizatnya lain, Nabi Musa lain, Nabi Ibrahim lain. Tapi kandungan ajarannya sama tak? Bayyinat boleh makna kandungan ajaran yang dibawa, bayyinat boleh makna bukti dan mukjizat untuk menyokong dakwah dan ajaran. Ya. Boleh ada jemaah? Nah, Allah sama masuk. Kadzalika yatba'u Allahu 'ala qulubil kafirin. Demikianlah Allah yatba'. Apa yatba' kat sini? Apa yang sini dalam kitab yang saya ada ini? Contohnya apa? Allah menetapkan. Okey, menetapkan satu lagi. Ada yang terjemah lain tak? Meleraikan, menderaikan, welding, mengunci, well, oh meteraikan, mematerikan kita salah. Meteraikan, memancikan boleh, memeteraikan, mematerikan atau materi. Welding itu apa? Terus, kalau saya itu kata weldingkan. kunci lah. Mengunci. Kalau dalam kitab yang saya ada ini mengunci mati. Oh, mati. Macam ikat mati. Ikat tak boleh buka lagi, dah kunci mati lah. Ya. Kadzalika yatba'u Allah. Demikianlah Allah menutup, mengunci rapat, mematikan, mematerikan, menetapkan tetap di mana confirm dah, tak boleh buka lagi dah. Ya. Kadzalika yatba'u Allah ala qulubil kafirin. Ke atas hati-hati orang-orang yang kufur. Ini dah ya? Selesai? Tengok bahasa Al-Qurannya. Indah. Kadang-kadang dengan satu perkataan boleh banyak makna. Kadang-kadang dengan satu ayat yang ringkas boleh mengandungi berbagai pengajaran. Tapi dalam masa yang sama, kadang-kadang satu perkataan boleh membingungkan kalau kita tak hati-hati. Kat sini timbul persoalan. Allah kata, demikianlah Allah mengunci, kalau saya katakan mengunci, demikianlah Allah mematikan, Allah menutup rapat atas hati-hati orang-orang yang kufur. Allah berkata perkataan yang tepat. Kalau istilah penggunaan bahasa moden sekarang, yang tepat ni maknanya mencetak, cetak. Kalau mabba' itu syarikat bukan cetak. Cetak apa? Cetak buku. Publisher. Ya. Mabba'. Taba'at print. Print buku tu kalau bahasa kita sekarang. Tapi kita tak bahasa Arab. Yang kunci, mati, tutup. Tutup apa? Ada atas qulubi al-kafirin. Soal ini apa? Atas hati qulub al-kafirin. Persoalan yang timbul ni, maknanya kalau ada orang-orang yang masuk kategori kafir ni, ataupun yang ingkar dan degil dan yang ikut perintah Allah. Kalau ada orang yang masuk kategori seperti itu, akhirnya masuk surga ke neraka? Surga ke neraka? Masuk neraka dengan apa? Dengan azab. Maknanya orang-orang ini teraniaya. Ini persoalan rumah yang ditimbulkan. Kita lihat ayatnya.
Kesian orang-orang itu. Akhirnya kena azab. Kat mana? Dalam neraka. Kenapa masuk neraka? Sebab dia kafir. Ya kan? Masalahnya siapa yang jadikan dia kafir? Saya tanya. Kalau tengok ayat ini, siapa yang jadikan dia kafir? Siapa? Allah. Kadzalika yatba'u Allahu 'ala qulubil kafirin. Demikianlah Allah yang mengunci, yang menutup rapat, yang mematikan hati-hati orang kafir. Oh, Allah yang mengunci. Sebab itu mereka jadi kafir. Dah kafir, sebab itu masuk neraka. Dah masuk neraka, mana ada bidadari? Kena azab. Ya kan? Kesian tak? Mereka ingkar dulu. Kesian tak? Macam mana kita nak jawab? Mereka ingkar dulu. Ha? Mereka ingkar dulu. Mereka yang ingkar dulu, mana buktinya? Mereka ingkar dulu. Kerana mereka ingkar, Allah kunci. Ya kan? Tidak sangat. Dan lagi Allah kasih peringatan, kasih peluang, tanda, kasih can, tak nak turunkan diri, tak nak terima, degil terus degil, akhirnya nak terus Allah kunci. Macam itu kan yang kita imani, yang kita yakini. Tapi kalau nak jawab dari sudut susunan ayat Quran, macam mana kita nak tegaskan kejadian? Sedangkan dalam ayatnya Allah katakan Allah yang mengunci, Allah yang tutup rapat hati mereka. Untuk itu kita lihat ayat selepas. Pada kata yang Allah yang mengunci. Sambungan dia. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahdin wa in wajadna aktsarahum la fasiqin. Okey. Saya nak tulis ni yang boleh masukkan semua. Perkataan jawab kita simpan di atas. Ingat ya, jawab mematikan atau mengunci. Jawab. Sambung lepas itu. Kita baca. Wa ma wajadna wa ma wajadna. Ini di atas ini. Di atas ini. Lihat. Tabiin min ahli. Nombor dua. Wa in wajadna. Ada wa. Ada wa in wajadna. Wa in wajadna aktsarahum. Betul. Kalau saya tulis salah bukan ya. Wa in wajadna aktsarahum la fasiqin. La fasiqin. Apa maknanya? Dan kami tidak mendapati mawajadna, kami tak dapati. Kami kat sini siapa kan? Allah. Ya. We didn't find. Kami yang Allah tidak mendapati untuk kebanyakan mereka, for many, for most of them, min ahdin, daripada janji. Ahdin maknanya janji. Maknanya Allah cerita Allah tidak mendapati kebanyakan mereka ini golongan yang berpegang pada janji. Yang Allah dapati hamba-hamba Allah ni, yang tadi Allah kunci hati mereka, Allah sedangkan mereka sebagai golongan al-kafirin. Yang Allah dapati mereka ini kebanyakannya mungkir janji. Dah datang keterangan, dah datang undangan, dibawa oleh Rasul, ditunjukkan bukti. Kebanyakan mereka janji dia, kalau kita nampak bukti, kami yakin, kami beriman. Tapi dah tunjuk bukti pun masih tak beriman juga kan. Itu
Contoh macam Bani Israel nanti kita akan lihat, minta itu, minta ini. Musa kau minta dengan Tuhan lah. Kalau kau minta Tuhan kasih kita beriman, dah kasih pun tak beriman juga. Syukur sekejap, 1-2 hari lepas tu dia itu bersambung-sambung lagi. Kata Allah, kami tidak mendapati kebanyakan mereka itu berpegang pada janji. Sambungan dia, wa in wajadna, so ini ahdin tentang masalah janji. Ahdin maksudnya janji. Wa in wajadna, dan kami dapati aktsarahum, kebanyakan mereka, kebanyakan mereka orang yang macam mana? Asik. Fasik. Contoh apa mana fasik? Saya tadi walaupun dah pernah kita bincang dulu. Apa mana fasik? Fasik ni buat jahat. Orang fasik dan orang buat jahat. Ya. Kalau orang munafik, kalau kita nak terangkan, jelaskan, munafik ni orang yang sembunyikan kekufuran tetapi berpura-pura beriman. Yang dia tuahkan tidak sama dengan apa sebenarnya yang disimpan. Itu munafik. Kafirin itu tak beriman dan degil. Kalau beriman semua melawan degil, itu istilah kafirin. Kalau fasikin orang buat jahat, buat salah, tak berhenti daripada melakukan perkara yang tidak sewajarnya dan tak sepatutnya, itu fasik. Fasik tak mesti kafir. Kadang-kadang orang Islam pun ada fasik tak? Ada. Orang Islam kalau fasik yang macam mana? Islam mengaku Islam tapi buat maksiat, tidak melakukan kewajiban, itu fasik. Jadi Allah kata, dan kami dapati sebahagian besar mereka, kebanyakan ini yang Allah sampaikan untuk kunci rapat matikan hati mereka. Mereka itu golongan orang-orang fasik, buat kejahatan terus-terusan. Okey? Balik pada persoalan saya yang pertama tadi. Macam mana kita nak fahamkan bahawa bila Allah kata Allah kunci rapat hati orang kafir itu, bukan maknanya Allah zalimi mereka. Mereka sendiri yang memang wajar ditutup rapat hatinya sebab pilihan mereka sendiri. Kenapa? Sebab inilah Allah dapati mereka itu memang jenis tak nak pegang janji. Lidahnya berpusing-pusing, berputar-putar, berbelit-belit, cakap lain, dapat buat lain. Allah dapati mereka itu kebanyakannya orang degil, orang buat kejahatan, suka dengan perkara yang membawa kepada kemusnahan. Lihat dari segi perkataan ataupun kata kerja ya, dia punya verb. Orang belajar bahasa Arab, verb, fi'il. Di sini Allah gunakan yang empat. Yang empat ini kalau orang yang in English, ini fi'il mudhari ataupun present tense. Yang empat present tense. Kalau dengan pakcik-pakcik yang tak faham present tense, pasti saya kata macam mana saya nak jelaskan. Okey, yang beri faham yang empat itu present tense. Tapi yang kat sini, dia punya kata kerja, Allah mendapati mereka, wajarlah, ini past tense. Fi'il madhi, ini past tense, fi'il madhi. Kami telah tidak mendapati kebanyakan mereka itu ikat pada janji atau ikut janji. We didn't find most of them orang yang mentaati atau berpegang dengan janji. However, what we did find, we found kata Allah, kami telah wajarlah, we found kata Allah, we found kebanyakan mereka itu golongan degil, golongan suka buat jahat, ya kan? Maknanya yang mereka tak pegang pada janji tidak berlaku belum. Sebab itu Allah kata past tense, kami tidak dapat, we didn't find. Yang mereka tu fasik jadi orang jahat, dah jadi ke belum? Dah. Sebab Allah kata what we found of them, of most of them, ialah mereka itu fasik. Kami telah dapati mereka itu fasik. Tapi yang Allah kunci, Allah tak kata kami telah kunci hati mereka. Allah tak gunakan past tense kat sini, Allah gunakan present tense.
present dengan past, mana datang dulu? Present kemudian. So mereka itu dah memang mungkin janji dulu. Tak pernah mungkin janji dulu, mereka tak pernah pegang dengan ini. Mereka fasik itu mereka dah fasik dulu, pilih untuk buat jahat dulu, pilih untuk degil dulu, baru kemudiannya ya Allah ala qulubil kafirin. Jadi kalau soalannya soalan ayam dengan telur, between egg dengan chicken, siapa datang dulu kat sini? Allah kunci hati mereka dulu baru dia jadi kafir ke? Ataupun mereka degil dulu baru Allah kunci hatinya sebagai balasan? Mana? Degil dulu. Sebab itu bila akhirnya dia dikunci hati, kerana hati dah terkunci dimatikan oleh Allah, mereka tak dapat hidayah sampai mati ujung hidupnya sebagai orang yang tak beriman, orang yang degil melawan perintah Allah. Akhirnya boleh salahkan Allah tak? Itu pilihan mereka. Nampak tak tuan? Itu satu. Dari sudut siapa buat dulu? Sama ada si hamba terjadi dulu ke? Ataupun Allah yang kunci hati mereka? Kita dah dapat jawapannya dengan melihat antara past tense kat sini dengan present tense. Fi'il madhi di sini dengan fi'il mudhari di sini. Gitu. Selain daripada dalam bahasa Arab, selain daripada past tense untuk menunjukkan yang telah berlaku, present tense yang sedang berlaku, dalam bahasa Arab juga past tense ini menunjukkan sesuatu yang confirm terjadi, memang pasti terjadi. Tetapi present tense ini sesuatu yang berulang-ulang, mungkin jadi, mungkin tidak, mungkin jadi nanti, besok esok bisa jadi lagi. Itu present tense. Itu continuous, belum tentu 100% confirm terjadi. Kalau terjadi boleh patah balik, boleh terjadi lagi. Tapi kalau yang past tense memang confirm. Confirm. Ya. Kita lihat. Rahmat Allah, kasih sayang Allah. Hamba-hamba Allah ni yang jenis macam ini, yang pilih untuk melanggar dan memungkiri janji, confirm tak boleh buat? Confirm tak boleh buat? Confirm. Mereka buat. No doubt, tak ada keraguan. Memang mereka buat seperti Allah berkata, definitely, indeed, we found. Ataupun we didn't find. Fail, mati, ataupun pasti. Pasti mereka itu golongan yang melanggar janji. Betul. Mereka itu buat jahat, cenderung kepada kejahatan, suka buat kesalahan, degil tak habis-habis. Kontrol tak berlaku mereka buat macam itu. Kontrol. Dah buat pun tak ada keraguan lagi. Memang orang itu buat. Tapi Allah kunci hati mereka, kontrol tak 100% Allah kunci hati mereka. Kontrol tak 100% Allah kunci hati mereka. Tak sebab Allah berkata present tense. Ada kemungkinan sebahagian mereka ini yang confirm degil, sebahagian mungkin Allah kunci hatinya, sebahagian mungkin Allah tak kunci. Sebab fakta dan realiti kehidupan manusia hilang. Ada orang yang hatinya degil, jahat macam mana pun, kalau Allah akan kasih hidayah di solusi, dapat hidayah. Orang yang confirm jahat macam mana? Soalannya, masih ada harapan tak Allah pilih dia untuk mendapat hidayah dalam hidup? Masih ada harapan tak? Keputusan siapa? Allah. Pilihan siapa? Kalau ada si hamba yang degil 100%, Allah tetap nak kasih hidayah, Allah tetap nak buka pintu hati dia. Ujung hidup tetap Allah nak berikan keinsafan masuk dalam diri dia sehingga dia mau bertaubat kepada Allah. Itu dengan sebab apa? Sebab kasih sayang dan kecintaan Tuhan. Ada orang mungkin degil, Allah tak beri hidayah kepada dia hari ini, tapi ada kemungkinan hari ini pintu hatinya ditutup oleh Allah. Besok lusa Allah beri hidayah.
Sebab itu manusia ini diingatkan oleh Allah. Jauh macam mana kita sekalipun daripada panduan Allah, jauh macam mana kita pun selama hidup kita ini lari daripada agama Allah, jangan berputus asa. Sebab Allah kunci pintu hati hamba-Nya tak confirm sempurna. Walaupun orang-orang semuanya pilih untuk degil kepada Tuhan. Maka masalahnya ada dengan pemilihan fi'il madhi dengan fi'il mudhari. Pilihan antara menggunakan past tense dengan present tense. Padahal ceritanya satu. Ceritanya sama. Tapi berbeza antara pilihan si hamba dibandingkan dengan pilihan Allah. Maha pengasih tak Tuhan? Maha pemurah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu selalu kita ingatkan diri kita. Kita disuruh oleh Allah ingatkan diri kita. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan Allah. Kasih. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maha puji, segala puji ya Allah untuk Tuhan sekalian alam. Ar-Rahmanir-Rahim. Sekali lagi yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang. Yang tak tahu menghargai kasih sayang Tuhan siapa? Kita ini sebagai manusia. Ya, jangan putus asa berdoa. Sama ada diri kita ke, orang-orang yang rapat dengan kita ke. Kalau ada yang dah jauh daripada agama Allah, jangan putus asa untuk terus ingatkan dia. Ingatkan diri kita. Allah tak pernah jemu menunggu kita kembali kepada dia. Kita yang selalu lupa untuk mencari pengampunan. Ya. Maka begitulah juga yang saya sebut banyak dan saya sebut lagi sekali. Saya sebut lagi sekali tuan-tuan, kita ambil pengajaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bahasa. Jangan cepat melabelkan orang sebagai orang yang akan sesat sepanjang hidup. Jangan cepat seolah-olah kita akan diperlukan masuk neraka. Setiap orang tetap ada harapan mendapat bantuan hidayah daripada Allah. Doakan siapa pun yang kita lihat bermasalah dalam kehidupannya, kurang dalam pegangan agamanya, mungkin tak ada pengetahuan agamanya, doakan, bimbing dengan baik, dengan penuh kelembutan, dengan hati kita yang diisi dengan kecintaan dan kasih sayang. Ya. Nah, maka begitulah Allah tutup ayat ini, atau Allah jadikan ini sebagai penutup kepada kisah-kisah Nabi-Nabi dan Rasul yang sebelum ini telah kita baca. Selagi belum datang keputusan daripada Allah untuk mematikan si hamba, selagi itu si hamba ini tetap mempunyai harapan. Ya, tetapi begitulah dalam masa yang sama terpulang kepada kita. Ya, jangan kita jadi hubungan yang akhirnya Allah kunci pintu hati kita. Kalau Allah tak kunci, alhamdulillah. Siapa boleh tolong? Kalau Allah sendiri yang tak buka hati kita setelah kita yang pilih untuk ditutup, siapa boleh tolong? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kata Allah peringatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Innaka la tahdi man ahbabta. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mampu beri hidayah kepada siapa sahaja yang engkau kasihi dan engkau cintai. Orang paling dicintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri pun Nabi tak punya kuasa dan tiada upaya untuk berikan hidayah kepadanya. Walakin Allah yahdi man yasha. Tetapi Allah sahajalah yang memberi hidayah kepada sesiapa yang dikehendaki. Ya. Pesanan saya tuan-tuan dalam kehidupan pada hari ini, akan ada orang-orang yang malah dalam kalangan keluarga kita sendiri, yang mungkin sabar hari kita nasihat, sabar hari kita tegur, sabar hari kita inginkan, kita doakan dia mendapat pimpinan menjadi orang yang baik dan yang saleh. Tak kira mungkin ada di antara kita, mungkin ada di antara ibu bapa kita sendiri pun, mungkin anak-anak kita, mungkin kawan-kawan sahabat kita, siapa pun
kalau kita lihat masih lagi tidak mau kembali kepada Allah, jangan putus asa. Doakan. Sebab Allah yang beri hidayah, bukan kita. Allah beri hidayah, bukan kita. Kalau Allah kunci, kita tak dapat tolong. Tapi kalau Allah buka, kita tak boleh menang. Ya, begitu dengan Nabi Nuh alaihissalam, dengan nabi-nabi yang lain, orang paling rapat dengan mereka pun belum tentu mereka dapat beri hidayah. Nabi Nuh, istrinya tidak mau beriman. Nabi Lut, istrinya tidak mau beriman. Anaknya tidak mau beriman. Nabi Nuh, ya kan? Salah mereka, balasan daripada Allah di atas kedegilan orang-orang itu sendiri. Apatah lagi kita bukan nabi, kita bukan rasul, kita tak ada mukjizat, malaikat tidak datang kepada kita. Kita ini bukan orang jenis ada tangan terus Allah kabulkan. Tidak. Apa hak kita untuk menyalahkan diri kita, menyalahkan Tuhan, menyalahkan orang lain, putus asa, seorang itu tidak mahu ataupun belum mampu melaksanakan perintah. Jangan berhenti daripada mendoakan orang-orang yang kita kasih. Nah, barulah kita masuk kepada kisah Nabi Musa alaihissalam. Nah, betul berapa sekarang? Dah insyaAllah. Okey lah. Ini sebagai pembuka bicara kuliah pertama kita lepas kita cuti. Untuk tahun ini kuliah pertama. Ambil iktibar. Demikian kisah kaum-kaum, kampung-kampung, negeri-negeri yang telah dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ambil iktibar. Kita melihat nanti bagaimana sambungan kisah Bani Israel. Manusia ini boleh cemerlang, berkilau, unggul, memperoleh kejayaan, dihormati hidup dunia sebagai satu bangsa mungkin, sebagai satu negara mungkin. Kisah tentang kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Syuaib kita baca kemarin, bukan sebarang umat, bukan sebarang kaum. Mereka itu orang yang telah menguasai ekonomi zaman mereka. Mereka diberikan keupayaan oleh Allah untuk membina rumah yang besar-besar. Kaum Nabi Saleh, rumah-rumah besar gedung yang mereka ukir di gunung-gunung batu. Lepas ribuan tahun sampai sekarang masih lagi kita boleh tengok, masih muncul di atas muka bumi Allah. Ya kan? Tapi kalau Allah nak hancurkan. Sebagai membina tamadun kita, membina keunggulan, kejayaan, kekuatan, kemuliaan. Tetapi Allah yang tentukan berdasarkan kepada pilihan. Kalau kita tidak hati-hati, kemuliaan itu boleh Allah hancurkan bila masa saja. Tetapi kaum ataupun umat ataupun masyarakat ataupun negara yang mungkin pada satu hari ini rendah, hina, Allah kurang tak pandang. Tapi kalau kita punya keimanan ingin taat kepada Allah, berusaha seperti mana dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, yang rendah ini boleh menjadi tinggi sebab diangkat darjatnya oleh Allah. Yang hina ini boleh jadi mulia sebab kemuliaan yang sebenarnya datang daripada Allah. Yang hari ini tidak dipandang manusia, tidak mustahil besok akan disegani umat seluruh dunia. Kenapa? Sebab kemuliaan itu diberikan oleh Allah Subhanahu. Ya, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dapat bertemu dalam kuliah minggu hadapan. Mudah-mudahan ada pengajaran yang berguna kepada kita semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menetapkan keimanan kita, menjadikan kita ini sebagai hamba-hambanya yang mampu mendengar dan mampu mengerti.